Kuba Wojewódzki jest postacią bardzo kontrowersyjną. Wszystko z powodu jego sposobu bycia, a także stylu życia, który prowadzi. Jak przyznaje w swojej biografii, był z wieloma partnerkami. Z żadną jednak nie związał się na stałe. Czy to oznacza, że tak naprawdę nie jest heteroseksualny? Tak twierdzą niektóre media. Kuba Wojewódzki postanowił opublikować zdjęcie, które wiele osób traktuje jako dowód jego homoseksualnej orientacji. Na fotografii Wojewódzki zaprasza na loda swoich przyjaciół płci męskiej, co w tej sytuacji jest elementem istotnym. Nic dziwnego, że w mediach rozpętała się wielka burza wokół gwiazdora. Kuba Wojewódzki, zagadka jego orientacji rozwiązana? Kuba Wojewódzki co roku żartuje sobie ze święta, którym są walentynki. Wszystko spowodowane jest tym, że dziennikarz od lat jest samotny, pomijając chwilę, gdy spotyka się ze znanymi modelkami jak na przykład Renata Kaczoruk. Tym razem więc wstawił zdjęcie, które jednocześnie ma wyrażać jego dystans do siebie i przy okazji wyśmiać medialne zarzuty, które w wątpliwość poddają jego heteroseksualizm. W walentynki ważne jest doborowe towarzystwo, którego z moich przyjaciół zaprosić dziś na lody. Żartuje celebryta, trzymając w rękach fotografię Roberta Biedronia i Michała Piruga, czyli najbardziej znanych w Polsce zadeklarowanych homoseksualistów. Internauci postanowili skomentować post. Nie zabrakło drwin z ich strony. Jesteś gejem? Pyta mężczyzna. W końcu się wydało. Bierz Piruga, czytamy. Chyba na loda, drwi ktoś inny. Niezręczna sytuacja w programie. W jednym z odcinków programu Wojewódzkiego do studia zaproszona została popularna modelka Ania Rubik. Podczas ich rozmowy poruszonych zostało kilka ciekawych tematów. Wojewódzki pytał m.in. o pierwszy pocałunek modelki, a także jej pierwszy raz. A ja się nie wstydzę. Miałam 17 albo 18 lat. To też było w Paryżu? Wyjechałam z domu, kiedy miałam 16 lat. Czułam taki ciężar odpowiedzialności i byłam rozsądna, opowiada Ania Rubik w TVN. W pewnym momencie Wojewódzki powiedział coś, czego najwyraźniej nie przemyślał. Miałem być dziewczynką. Tata podczas seksu myślał o innej kobiecie i urodziłem się chłopcem, powiedział nieostrożnie w swoim programie Wojewódzki. Nieoczekiwanie skomentowała to Ania Rubik, żartując. Ale rozumiem, że homoseksualnym? Pyta zaciekawiona, śmiejąc się jednocześnie. W tym momencie Wojewódzki postanowił jak najszybciej wycofać się z tematu. Ania stereotypy. Uciął, po czym natychmiast rozpoczął kolejny temat. Jak widać, tego typu spekulacji w życiu Wojewódzkiego jest bardzo dużo. Najczęściej największym ich prowokatorem jest sam gwiazdor,